Ti udah datai ka datai baru. Salam, selamat betemu baru. Kitai puji nama Tuhan, kitai agi diberi peluang belajar mimit ari Bup Kudus kitai dalam Matthew bagi kelima berengkah ari ayat ketiga nyentuk ngagai ayat ke-12. Ayat ke dibai ku perati kitai lalu dipelajarka kitai iya nya jaku Allah Taala empu ke disebut ulih Tuhan Yesus di atas bukit. Ya, sebedau nya kitai besampi dulu nyerahka awak tu enggau jaku iya ti ka dibacha kitai ka diperatika kitai. Allah Taala Apai kami di serega, kami meri puji, meri basa muliaka Nuan ti Allah Taala kami. Milih ngangau kami lalu ngasuh kami arap, lalu ngasuh kami belajarka pesan Nuan, jaku Nuan, ti nyadika pun pengidup kami, ti ngangkatka kami semak enggau Nuan, lalu begulai enggau Nuan. Apai di serega terima kasih ka awak tu, tulung anembiak Nuan tu ti bejaku, nadai penemu, nadai pemandai, nadai nama-nama aku Tuhan, Tang aku semina arap ke nuan ngena aku Tuhan mai bala menyadi sama-sama belajar ke jaku nuan tu baka ke malam tu. Terima kasih oh Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Ya. Dalam bup kudus kitai ba Matthew bagi ke lima tu jaku ke diajar Tuhan Yesus ngagai bala murid-murid iya. Lebuh iya duduk ba bukit, dia bala murid datai ngagai iya. Lalu iya bejaku ngagai sida, Berengkah ari ayat tiga ke munyi tu, Lantang meh sida ti nemu diri seranta ati, Perintah serega endang enggi sida. Nyadi dalam ayat tu, tiap-tiap iku orang ti perechaya, nemu diri empu enda sebaka enggau Allah Taala. Nemu diri empu nadai semua utai. Semadi Allah Taala meri. Allah Taala ngenjuk. Nya alai ku iya lantang meh sida ti nemu diri seranta ati. Perintah serega endang ngi sida. Naka meh penguntung menyadi kitai ti ngembuan ati ti seranta, kitai ti ngenadaika semua utai tang semina ngutoh tama ka Tuhan Yesus. Iya madah, Perintah serega ngi sida. Ayat keempat lantang ba sida ti nyabak ketegal penyalah, Allah Taala deka ngenyamaika ati sida. Orang ti perechayaka Tuhan ngesal ati ke dosa sida enggau sabak enggau insak sida. Bup Kudus madah, Tuhan Jesus madah, Allah Taala deka ngenyamaika ati sida ti ngaku diri empu orang bedosa, ngaku diri empu orang ti bepenyalah. Tuhan deka ngenyamaika ati sida. Ngalai anang takut ngaku penyalah kitai ba mua Tuhan, madi, ngambi kitai dilepaska ari dosa nya, ngambi kitai terus nyadi anembiak Tuhan, nyadi berekat agi Tuhan. Nya alai ku iya Allah Taala deka ngenyamaika ati sida. Iya lima lantang me sida ti baruh ati. Sida deka nyambut utai di dunya ti udah disemaya Allah Taala. Mayuh orang temegah ngeninggika diri. Taja pa orang Kristian. Tang orang ke diberekatka Tuhan, sida ti baruh ati. Au. Deka nyambut utai di dunya tu. Semua utai ke udah disemaya Allah Taala diberi ngagai sida. Tadi kitai macha ba Epesus bagi ke empat ayat satu, Allah Taala ka ke tiap iku orang ti perechaya idup nitihka pemeri ke udah diberi Iya. Nya alai lantai mih kitai ti baruh ati, dalam ayat episode nya madah baruh ati nelap. Au, liat ati ku iya. Nyadi orang ti ngembuan utai baka nya tadi, Allah Taala madah sida deka nyambut utai ke udah disemaya Allah Taala, iya nya pengelepas ke diberi Allah Taala dalam nama Yesus Kristus. Tu berekat lumur satu aripada iya merekatka kebun kitai. Merekatka pengawa kitai, utai semua nya nemu lenyau magang. Tang berekat ke diberi Iya nengah pengarap kitai ba Yesus Kristus, Iya ti ngidupka kitai ari ukum dosa, ngelepaska kitai ari ukum dosa. Tu utai ke disemayaka Allah Taala ngagai orang ti baruh ati. Ayat keenam, Lantang meh sida ti lapar enggau aus deka ngereja utai ti dikerekaka Allah Taala. Nama ti dikedeka ke Allah Taala ba pengidup kitai menyadi? Allah Taala ngasuh kitai rindu ke semua orang. Allah Taala ngasuh kitai ngampun diri sama diri. Sebaka Iya ti ngampun kitai. Sebaka Iya ti rindu ke kitai. Baka nya kitai rindu ke orang, kitai mega ngampun orang ti salah enggau kitai. Allah Taala deka ngemuaska ati kitai, ku iya. Ati sida. Ukai mimit, mayuh orang enda berani ngereja pengawa ti ngerinduka Allah Taala. Orang ti lapar enggau aus deka ngereja utai ti badas ti ngerinduka Allah Taala. Allah Taala deka ngemuaska ati sida. Au, orang ti keran deka nusui Injil, orang ti keran ka bersaksi, orang ti keran ka nyadi berekat ngagai orang bukai. Sida tu meh orang ke ka di kemuaska ulih Allah Taala laban sida ngereja utai ti kedeka ka Allah Taala iya nya bejalai mai berita manah nyelamatka orang bukai. Ayat tujuh lantang ba sida ti sinu ke orang, Allah Taala deka sinu ka sida. Nah, orang Kristian ku Tuhan Yesus belajar sinu ke orang ngambika Allah Taala sinu ke sida. Kelalu mayuh mega orang kasar enggau orang, begedi kepapas ke orang, tentu Allah Taala enda sinu ke sida. Tang orang ti sinu ke orang, Allah Taala deka sinu ke sida. Dalam ayat lapan, lantang meh sida ti tuchi ati, sida deka meda Allah Taala. Oh, ati ti tuchi, ti nadai ngembuan dendam, nadai dengki, nadai dosa. Wah, sida deka meda Allah Taala. Allah Taala enda ulih peda kitai ngena mata kitai tu. Tang ulih dipeda ngena mata kitai lebuh ati kitai udah dituchi ulih darah Allah Taala. Dia mata ati kitai meda Allah Taala. Nya alai lantang, lantang, lantang sida deka meda Allah Taala. Ayat semilan, Lantang meh sida ti ngereja utai ti pulaika pemaik orang mayuh. Wah, tu berekat ke disediaka. Orang ti rindu deka ngereja semua pengawa pulaika pemaik orang mayuh. Nama ku iya? Allah dah Taala deka ngaku sida anak Iya. Kelalu mayuh orang madah, Oh, kami dulu, aku dulu, enggai kami sebilik dulu. Ukai enggau orang bukai. Tang iya madah ditu, lantang sida ti ngereja utai ti pulai ke pemaik orang mayuh, Allah Taala deka ngaku sida anak Iya. Nya mega penguntung kitai ka ngereja ke pemaik. Ya. Nya alai tiap-tiap pengawa dikereja kitai, kitai ngereja nya ke pemaik orang mayuh, ukai ke kitai empu aja. Nyadi, Allah Taala deka ngaku kitai, kitai anak Iya. Wah, tusah ngiga orang ka ngaku kitai nyadi ka apai. Semina Iya aja, iya nya Allah Taala dalam Yesus Kristus. Lebuh ati kitai, runding kitai seruran deka ngereja utai ti kena ngelantang ke orang mayuh, ngagai pemaik. Ayat ke sepuluh lantang meh sida ti diperinsa ke orang laban sida ngereja utai ti dipeguna Allah Taala. Mah. Anang takut ngereja pengawa ka Tuhan taja pa kitai kena perinsa. Nibuh jauh kitai meda ti kitai macha kisah para rasul. Nadai siku sida ti idup senang idup lantang. Tiap hari sida asai kena gagai, kena buru. Kena anu belawan kena kelese. Tang Bup Kudus ti madah, Lantang sida ke diperinsa kurang, laban sida ngereja utai ti dipegunaka Allah Taala. Perintah serega endang enggi sida. Laban sida iya mai berita manah, besampi ke orang ke sakit, ngampun dosa orang, ngelepaska orang ari macham kutuk enggau sumpah ti kitai macha ba Kisah Para Rasul. Tang Tuhan madah, Kitai lantang taja kitai diperinsaka. Perintah serega nya enggi kitai, ku iya. Bereti ti nuan ngereja pengawa ke Tuhan, nuan diperinsa, nuan dikelesai, dikemeli, anang takut. Perintah serega enggi nuan. Sigi orang ketawa ke nuan, sigi orang ngelesei ke nuan, kadang-kadang orang ngemeli ke nuan, orang anggap rendah nuan. Tapi ingat, perintah serega enggi nuan. Selagi-lagi nuan ngereja nya, nya utai ti kedeka ke Allah Taala. Amin. Ayat 11, Lantang meh kita lebuh orang mechat kita, nekan ga kita nusui semua macham pemula kena ngelaban kita, ketegal kita nembiak aku. Dalam ayat tu menyadi, semua, anang kitai ngumbai kitai orang Kristian nadai orang kena pechat. Nadai kitai kena enda kemula ka mayuh lebih ari nya utai ke ditemu kitai. Tang, iya madah, Tegal kita nembiak aku, ku iya. Iya enda nejuka kitai sampai kitai enda sanggup agi ngetatka iya. Iya meri kitai jalai keluar. Satu Korin bagi sepuluh ayat 13. Semua utai ke dasai ke kitai nya, utai ti nyadi ba orang Kristian ti bukai. Orang ti keran deka ngereja utai ti manah ke Allah Taala. Orang nekan, orang ngemula, enggau macham jaku kena mechat nya nandaka kitai nya nembiak Allah Taala. Amin. Nandaka kitai nembiak Allah Taala. Ke penudi iya, ayat 12, Gaga sereta lantang laban upah ti besai udah disediaka di serega deka diempu kita, baka nya mega orang ti beduan sida nabi ti dulu ari kita. Apu. Untung kitai. Nama kebuah kitai untung? Perintah serega udah disediaka. Au. Upah ti besai ku iya. Ukai semina idup ti meruan. Enggau bemacham-macham agi kitai nulung ngitung iya. Upah ti besai disedia ditaga ngagai kitai. Nya alai, tu meh kitai ti lantang a ti diberekatka Tuhan. Tuhan ngajar tu ngagai bala murid-murid iya di atas bukit ngambika sida iya enda putus pengarap, enda patah ati dalam sida iya ti nitihka Tuhan, dalam sida ti belajar ngasika Tuhan. Sida ditekan, sida dikelese, sida dikemula, sida dikeduan. Sida iya nyabak, sida diperinsa, nama agi sida dikumbai ngaga penyalah. Tang semua utai deh sediaka Allah Taala ke sida, laban sida dikumbai iya anak Tuhan, laban sida iya dikumbai anak-biak Tuhan. Naka meh penguntung kitai. Nya alai, anang tusah ati lebuh nuan ngasaika utai tu nyadi ba nuan. Anang ngumbai Tuhan nadai enggau nuan. Tuhan bisi enggau nuan. Tuhan udah madah dulu, ketegal aku kita diperinsa, tegal aku kita dikeduan, ketegal aku kita dikemeli, tegal aku kita enda dipedulika. Tang Tuhan madah, upah ke besai di serega udah sediaka kita. Ti nyadi anak Tuhan. Ingat dalam John bagi ke-15 enam ayat ke-18 din. Anang tekenyit lebuh dunya begedika kita. Ingat, sebedau kita, sida dulu begedi ngagai aku, ku Tuhan Jesus. Laban aku ti milih kita, aku ti ngangauka kita. Nya alai kita ukai ngi dunya, kita ngi aku. Nya kebuah sida begedi ngagai kita, ketegal aku, ku Tuhan Jesus. Nya alai, Perintah serega endang ngi kita. Nya alai, ku iya, semua utai dunya ka diberi ngagai kita. Lalu ku iya, Lantang gaga laban upah ti besai udah disediaka di serega deka diempu kita. Laban utai ke dasai kitai nya utai ke nyadi ba bala nabi sebedau kitai arapka Tuhan. Nyadi nya mimit jaku pelajar kitai peransang kitai malam tu. Aram kitai besampi terima kasih ngagai Tuhan. Apai di serega terima kasih ke jaku nuan ti meransang kami ngingatka kami ngambi kami terus percaya. Terus arap, nyentuk ngagai maya kami dibai nuan pulai. Taja kami napi mayuh penusah enggau penguji, ukai tegal dosa kami, tang kami nemu nya tegal kami enggi nuan. Tegal kami dipilih nuan. Tegal kami diaku nuan nyadika enggi nuan. Baka nya mega dunya begedika nuan, baka nya mega begedika kami. Terima kasih Tuhan, diatu kami nemu, kami dipegedi, Ukai ketegal kami ngereja penyai, kami dipegedi tegal kami ngereja utai ti dikedekaka Nuan. Terima kasih Apai di serega, terima kasih Roh Kudus, terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami besampi. Amin.